bayan. Dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa programa. Haramon niya tungo niya pong aldaw na Webes. Kami po naglalam na nasa ariglado kamong kamugtakan, mas nga na medyo hard life. Padagos manggaray kitang nakatimos itong pangangay po sa Roaldao. Ako po sa nung lingkod, Mardela, daing iba, sabit sana, pero tiyan. Alipot lang po ang pag-iribanan sa ngunyan. Tapakalas 11, malawag po ang mga amiga ta from DNR para po sa kapalibutan ta atamanong ta program. So without much ado, paunta na po mga istorya, alip po dyan sa luwas sa Pagikan Mega Force Patrol, nasa linya na ang mga pag-iriba ta. This time, Hans Galero, ang babaeng walang pahinga. Hans, good morning, please come in. Hi, Hans. Ano nangyari? Ano lang ha? Naputol ba? Naputol ba si Hans? Okay, di. Sa mga kababayan po niya to, ingat lang kita tabi. May mga dakol pa ang mga kaso po ng COVID sa tuyang palibot. Ha? 35 ang ano yan, variants of concern na pigbabantayan. Okay? Bueno, Hans, please come in, Hans. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, matrayumpong na ikondusir. Ngunyan na pagkaaga sa resettlement site kan Barangay Taysan, Legazpi City. Ang groundbreaking ceremony kan solar power deep well. Digdi sa mismong compound kan resettlement site. Ang aktibidad, pinanginotan mismo ni Alcalde Noel Rosal kung sa insayang sinabi na maog masindang nakakuha naman sindan ni magkakanigong pundo para matauan ni additional o kaidugang na supply ni na tubig ang mga residentes na yaon dyan sa resettlement site. Ipinaliwanag ni Alcalde na po kumasumenos 900 na mga legispenyong yaon dyan na para mientras o nag-iistar sa Taysan Resettlement Site ang makikinabang sa water system na in kaso na matapos na ang konstruksyon kini sa mga maabot na aldaw. Inenkabtang kan pahayag ni Alcalde Rosal. Just to give you an overview of this powerhouse ining sa tuyang pump. Number one, dahil ang Taisan is very deep, very taas kita. So this is about 280 feet ang depth ka ni, no? And of course, submersible pump, we need about 3 horsepower. Yan ang kay Pontaligdi. And this will be connected duman sa tangke ta. Bida ko lang abot ang tangke kaan. Then ang tamagi mo, then ang kaipuan. Kaipuan lang sa pinakatangke para by gravity na lang, pababa. Sinabi ni Rosal na patagos na matabang ang gobyerno lokal kan Legazpi sa Barangay Council kan Taysan Legazpi City sa pagmantenir ka na sa mitarang mga ikipahe in kaso na matapos na ang konstruksyon kay ni. Sa ibong nalado, sinabi man ni Kapitan Renato Ato Valladolid ang kapitan ka na sambitan ng barangay na dakulao ng pasasalamat nila sa gobyerno lokal kan Legazpi na sa Giraray natabangan ang sendang barangay na mataunan ni na magkakanigong supply kan tubig lalo pang sarunaan na Taysan sa mga haralang kaw na lugar din sa syudad na daina basta-basta na abot kan magkakanigong supply kan tubig. Deep well yan, deep well. Yes. Sabihin, may nakuha silang source dyan ng tubig, babatonon ito sa pagining submersible water pump na pigupadalaga ng solar, pasiring sa tangke. Tama ka dyan, Sir Mar. Ayun, okay, sige. So yan, Sir Mar, naging presente man sa pagtiripon an manlaylain pang o nagkapera niya na to pang mga ilihidong opisyal sa Sangguniang Panlusod kan Legazpi sa panganat man ni Vice Alcalde Bobby Cristobal. With Boys Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Magaling po kay Hans. Kita kita kay Luis Burso-Bersen na nakatutok ini sa mga pangyayari po sa Department of Health. Partner, please come in. Salamat tabi, partner, maray na aga, asin na maray na aga sa kapos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta.
105 o Hmm. 105 ang panibagong kaso nin COVID-19 sa Kabikulan. Ini ang ipinagunambitan ngunyan sa DCGB News ni Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Kenoy kan Department of Health na kung saan anong kaini na ibariwa sa probinsya kan Albay, duwa sa Legazpi City, duwa sa Uwas, asin Tigsaro, Andaraga, asin Pulanggi. Sa Camarines Norte, 22 ang panibagong kaso ng COVID-19. Asin ang 7 kaini na ibariwas sa munisipyo Kandaet, anom sa Labo, tulo sa Jose Panganiban, asin sa Vinsons, asin sa Mercedes 2, asin sa Ro sa Talisay. Sa Camarines Sur, 46 man ang nanotara na panibagong kaso na kung sa 13 kaini sa siyudad Dinaga, asin siyam sa San Fernando, 4 sa Ragay, tulo sa Iriga, Baaw, Gainsa, asin na 2 sa Roger, 2 sa Baaw Palantabi Pantermar, asin ang saro kay ni sa Bula, Kalabanga, Kamaligan, Garcitorena, Libmanan, Nabwa, Pili, Sipokot, asin Tigaon. Sa Katanduanes, tulo man na nanotara na kaso sa nasambitan ng probinsya na kung sa Indua kaini sa munisipyo kan Birak, asin saro sa Baras, 15 man ang nanotara na panibagong kaso sa probinsya kan Masbate, asin 5 kaini sa Placer, 4 sa Masbate City, 2 sa Claveria, 2 sa saro sa Baleno, 5 sa Lang, Milagros, asin Mobo. Sa Sorsogon, 11 man ang panibagong kaso, asin ansyam kaini sa syudad kan Sorsogon, asin Tigsaro kaini ang Kasiguran, asin Gubat. Ang mga other region tabi Partermar na mga ali sa ibang rehiyon na nagpositibo sa COVID-19 digdi sa Kabikulan, nanotaran man na 2 man ang panibagong kaso, kaya totalmente tabi Partermar uminabot na sa 23 o kaya 23,100 ang gabos na tinamaan ng COVID-19 sa Kabikulan puon pa kan Marso 2020. Ang naka-recovered man tabi Partermar ngunyan sa pagkaaldaw, 37 individual, asin 12 kaini nanotaran sa Albay, 22 sa Catanduanes, asin 3 sa Sorsogon. Kaya totalmente ang naka-recovered na 18,946 na individuals na ang nakahuruhawas, asin na umayan matapos na tamaan ng COVID-19. Alagad Mamundong Bareta, 2 man na nanotarang gadan kan panibagong kaso nin na pagkagadan ng COVID-19, asin ang saro kaini na ibariwas sa probinsya kan Albay, asin saro man sa Camarines Norte. Kaya totalmente 870 na o 870 ang totalmente nagada na mga persona dahil sa COVID-19. Ano pinapangapudan sa Department of Health or otro manggiraray, magsunod, magsulot din face mask, magsulot din face shield, mag-observer din physical distancing, iwasan ang mga matatawang lugar, iwasan ang pag-urumol-umol, maghugas ng kamot, magdara ng alcohol, asin kung may pagkakataon na magpabakuna, magpabakuna na, tanganin ang maprotehiran, asin na daina. Hoy, naputol si Luwins na naluwat. Dahil na maglako po yung helang na yan, ha? Tanganay pong maging ligtas na kita. Tamagi nga ng Santo Papa nang ngapudan ng mga tugang na magpabarakuna na kita, ha? Yan po tabi, mga kapatid, ha? Sa mga kababayan talagang kaipuhan ta ng mga G, ha? Mga G kita. Di ba? Iyon na sanan kasangga ta niya. Magkaisa tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Ayan, mensahe po yan para po sa mga kababayan natin. Ha? Hindi magparasuro. Hindi na magparadurunong. Sabi ni Santo Papa, if you get vaccinated,
that is an act of love. O, di ba? Love mo sarili mo, love mo mga kapamilya mo, and love mo ang community. It is a common good, mga tugang, para dahil magparalako po mga ilang. Takasubago sa report ni Ken Noida, 35 ang variants of concern, mga tugang, digdi po sa Kabikulan, may 2 na Delta, may 11 na Alpha, and may 22 na Beta. O, ingat na lang tabi, tangani pong dahil kita magkaiguning problema. So paano, mga kapatid, it's time for me to go. Salamatong po maray, kung napagantabay. Abangan po ang mga sunod na programa. Ang kapalibutan tatamanon ta from DNR, si Ma'am Ansi, at si mga pag-iriba dyan. At siyempre, mga tugang, pakatapos po yung kan news break. Thank you, bye-bye.